Cyn ni ddechrau'r benod hon o Meindia dy Fusnes, ysyn ni'n dau yn hoffi talu teyrnged i Hugh Gethin Jones. Roedd Hugh yn gymeriad hynod o hoffus ac da ni'n dau yn teimlo'n ffodus iawn o wedi cael siarad gyda Hugh a dysgan ba mor angerddol oedd Hugh at y cwmni ac at fywyd. Fel podlediad ac fel cwmni, ysyn ni'n hoffi diolch i Hugh am roi'r cyfle ar ôl tho i ni ac am fod mor barod i helpu dau hogyn ifanc oedd yn dechrau allan am y tro cyntaf. Da ni'n gyrru'n cydymdeimlad dwysaf tuag at ei deulu fo a da ni'n meddwl amdanoch chi'n fawr. Mae'n colliad yn fawr. Diolch Hugh. Symai a croeso i benod rhif 5 o Meindia dy Fusnes efo fi, Deio Jones. A fi, Sean Owen. Heddiw, da ni'n cael y fraint ar yn rhydedd o siarad gyda OWAIN GWYNEDD a Geraint o 218 Events. Croeso i chi ogia. Smagoes, chi'n lew. Smai. Dechreuad y fenter yn 2018. Ond rhwng y ddau yn chi, mae gennych chi 20 mlynedd o brofiad yn y byd cyfryngau, y byd digwyddiadau a'r byd busnes. Da chi wedi gweithio efo mawrion o amryw o fisydd fel Warren Gatland, Sam Warburton, Brett Johns, Barry Griffiths, James Hook a Will Vaux, just i enwi chydig. Mae'r rhestr yn ddiddiwedd, felly dwi'n mynd i ofyn y cwestiwn di gofyn o ddechrau bob un. Be yn union ydy 218 Events? A Ger, yn pwyntio at y fi fan hyn. Wel, so be, sy'n o'i Ger bod o siwr o fod y cychwyn gyntaf. Jyst cwmni digwyddiadau lle dyn ni'n darparu siwr o profiad arbennig o fod mewn cwmni pwy dyn ni'n ystyried be bynnag fel fans chwaraeon yn rai o enwogion y byd chwaraeon. So mae rhyw fath o brofiad personol, storis personol. Mae'n siŵr o fod yn y cyfryngau ddydd i ddechrau bod ambell i stori fwy glas na ei gilydd. Felly, jyst cwmni sy'n darparu profiadau sy'n licio gwneud bod ni'n gwneud yn wedi'i ar y chwaraeon ohoni. Gwych, felly... Ger, ti eisiau chwanegu? Syniad greiddiol oedd, y ffaith bod Owain a fi'n gweithio yn y cyfryngau, yn cyfweld â lot o bobl sydd yn cystadlu'r pryd ydy. A bod ni gyda lot o contacts iddyn nhw, ac o'n i'n siarad yn aml off the record gyda nhw. A wedyn, beth sy'n darganfod yn eitha cloi oedd bod gyda nhw straeon anhygoel, sy'n gwneud yn dda mewn senario hospitality fel petai. Ac yn ail, bod nhw i gyd, wrth nhw ddod at lle nhw'n dechrau meddwl am ymddeol, bod nhw'n meddwl byw plan B nhw, a mae wastad yn rhywbeth, mae siarad cyhoeddus yn yn rhan o'r plan B na. Felly mae access i nhw yn eitha hawdd. Ac yn ail, maen nhw eisiau gwneud hefyd, oherwydd bod nhw'n chwilio am validation, maen nhw'n chwilio am bwrpas ar ôl nhw orffen chwarae neu cystadlu beth bynnag nhw'n gwneud. Felly, fi'n cofio pitio'r syniad i Owain, ac I don't know, bydd e'n hollol ffain, bydd e'n brilliant, Dy gyn i angen gwneud, troed events blan, bydd e'n ffain, Ac yn gyffredinol, mae'r rhaid ni wedi cyflwyno digwyddiadau yn y gorffennol hefyd yn y byd yna. Felly, pryd o'n i'n gwneud digwyddiadau ac o'n i'n dal nhw, o'n i'n troi fyny, a fysa'r cwmni events yn mynd, so what do you want to do, Ge? Ac o'n i'n mynd, okay, my show to run, is it, kind of thing. So, o'n i'n just yn mynd, okay, well, ni'n gwneud hwn, a wedyn, fi'n cael gwneud hwnna weithio, ni'n mynd i'r auction fan hyn, ni'n gwneud y prif chat ar y diwedd, A o'n i'n ffindio fi yn y bôn, oedd yn rhedeg trefn y noson. So, o'n i'n just yn meddwl yn hytrach na pobl vlogi fi ac y vlogi Owain i gyflwyno weithio. Ni'n just yn gwneud y holl beth ar ben yn hyn yn bach, A wedyn ganwyd 218 Events. Oedd ffeindio'r enw, oedd nath hwnna gymryd spel, o ran mae'r wyneb y ddeiar i ni'n galw enw'r cwmni yma. Fel, 218 Events, lle gafwch, lle ddod yr enw ar mae o'n hollol random yn y 218? Sorry, ydy 4G fi'n gwaith yn ofnadwy yndi. Deill eto.
technoleg yr swyddfa yn cael ei diawd yn gyhoeddus. Ta faes. Oedd enw, oedd hi'n meddwl am llio enwau gwahanol. Ac ddys i ddweud Q&A achos y stori y tu ôl o'n enw ei hun. Dechreuais i weithio hefo ger mewn swydd yn clywed Planet Plant yn barod. A ddechreuodd o'r swydd yna yn Esbydrec. Ond erbyn i fi gychwyn oedd yr plant yna newid i fewn i fod yn stwnsh symud i gwmni boomerang oedd wedi leoli ar Pennath bod yn Gaerdydd. So enw neu cyfeiriad yr adeilad yna oedd 218 Pennath Road. Okay. So oedd pob oedd ni'n gweithio efo, yn dweud, ti'n mynd i fewn i 218 heddiw, ti'n y swydd am math o beth. So oedd yr gair neu'r enw 218 cael daflu gwmpas eitha cyson pan oedd ni'n gweithio yn yr adeilad yma. A hyd o'r rôl ni adael, o lot yn ffrindiau i dal i weithio. So, fel oedd i'n meddwl, oedd taith ger a fi wedi dechrau yn yr adeilad yna. Oedd yn parhau wan efo'r cwmni digwyddiadau yma. Ac os yw'r stori yna oedd yn mwy o dim. Ac os ydw i'n rhywun tenyw slings eraill, oedd 2 yn un o'r cwmni, ac oedd eisiau ddydlu'n 2018, so 218 hefyd yn effeithio'r y mold. So dyna y fras oedd o. Just enw adeilad oedd yn cysylltu ni. Briliant. Mae'n anhygol i ddweud. Dwi'n meddwl bod o'n... Mae'n wych bod Geraint jyst i dweud, gys rhaid i wneud ydy reid digwyddiadau ymlaen. Fatha bod o'n... Fatha, mwy o hawl yn y byd. Ond ti'n sbio ar yr fideos o fatha'r noson ydych chi efo Sam Warburton, mae yna gymaint o... Ydych chi'n rhoi gymaint o sylw i fine details o falle. Mae'n amlwg bod dyna sy'n gwneud chi'n yn uwch na'r lleill yn yr byd cystadleuol sy'n yna o digwyddiadau. OWAIN yw hwnna. Fel chi newydd glywed, yn y marn ni, gyd ni gorau wneud roed digwyddiad ymlaen. So, mae hwnna'n rhoi syniad i chi o'n perthynas ni falle, o bosib bod fi'n mynd, it'll be all right on the night kind of thing. A byddai'n ffain, cos mae'n rhaid fi fod yn ffain. Ond mae OWAIN yn berson hynod drefnus. Mae fe'n weithgar, ti hwnt, meddylwch am rhywun chi'n nabod sy'n weithgar, mae OWAIN uwch ben hwnna, mae fe'n warrior, mynd amdani chwarae teg iddo fe. Felly, mae OWAIN yn lot o drefn o'r bethau chwarae teg, a fi angen hwnna yn y mywyd, na pan bydd prodi yn rai gigs, fi angen rhywun i roi trefn yn y fi. OWAIN yn gael help. Ond lot o jokes fyna, ond y gwirion yw, mae yna lot mewn i digwyddiad, mae fe'n cymryd lot o waith trefnu. Y broblem fwyaf, falle mae lot o bobl yn cael yw, mae'r gweledigaeth yn eu pennau nhw, ond roed trefn ar bapur, fel nhw'n gallu rhannu'r weledigaeth yna gyda llwyr, a wedyn bod pawb yn gallu roed inbwn mewn i hynny a helpu i roed strwythyr i'r holl beth, Mi ydw i yn meddwl 100% ar y noson mi fydd y wastad yn iawn, oherwydd gymaint o ffydd gyda fi yn OWAIN, gyda gymaint o ffydd gyda fi yn fi fy hun hefyd. Ond fi'n gwybod, os oes angen i ni stepio mewn i sort rhywbeth allan, fi'n gwybod bod ni'n dda gyda pobl. Pobl yn dod na, hyd maen nhw eisiau mwynhau, a dyna fe ni'n neud, ni'n rhoi cyfle i nhw mwynhau o gwmpas enwogion. Mae cwrw wastad yn helpu pobl mwynhau, a mae'n ddigon o gwrw yna hefyd. Ideal. Fi gael ti'n gwybod, mae ger efo'r syniadau. Tynnu'r syniadau i fewn chdi bach efo. Fydd bach yn realistig, ond ddim yn siŵr iawn bod ni'n gallu neud hyn. Fatha digwyddiad cyntaf ni'n ei bynnag. Fi'n enelu bach rhy uchel. Ond dyna sydd dda, allan y perthynas sydd gyda ni. Mae Geraint y syniadau mentrus yma. Felly bod fi bach wedi ceidwadol, a dwi'n mynd tynnu fi fo fo, a dwi'n tynnu fo nôl, so dwi'n ffeindio tir canol wedyn sy'n sort of siwtio yn ni, ac gobeithio'n siwtio pawb yn diwedd. Gwych. Siarad am busnesau a bod i'n ymlaen, ydych chi erioed i bod yn business minded, fysa chi erioed i meddwl, da ni yn y byd fel teledu, ond fysa chi erioed i meddwl mynd i fewn i byd busnes? Wel, o'n i yn ysgol, yn arfer brynu sweets a diodydd o fel warehouse lle mawr. Caerdydd. Ac o'n i'n mynd lan i'r ceia i fel yards top yr ysgol. Ac o'n i'n gwerthu nhw, ac o'n i'n gwneud fortune. Wir i chi, o'n i'n gwneud loads o arian. Entrepreneur. Yn y bwn, nes i franchise o fe wedyn, so nes i gael yn ffrind i wneud yr un peth. So bod ni'n splito fe draws yr ysgol, right?
O'n i'n mynd i ysgol gyda bag masif hir. Oedd yn cricket bag, so mae hwnna'n fwy na bag o'n arferol. Ac oedd e'n cael ei lwytho gyda fel boxes o sweets. Ac o'n i eisiau'n gwerthu nhw. O'n i wedi brynu'r box fel o, fi'n mynd gwybod, 100 neu 1000 o sweets am bint. A wedyn o'n i gwerthu nhw am fel 5p yr un. Ond oedd y prof imagined, mwy na ni, fi'n mynd gwybod beth ni'n gwerthu nhw am. O'n i'n gwerthu cans o Coke, o'n i wedi brynu nhw. So, pi nes i ddechrau yn y byd cyfryngau, nes i kind of mewn i hwnna bach, os fi'n onest. O'n y gyfled dod yn ysgol, a ni fel, oce, cool, a wedyn nath just datblygu'n really cloi. Ond fi wastad i bod yn un sy'n hoffi'r syniad o greu arian, a fi'n eitha mentrist, rhan risg. Fi'n credu, mae pawb i chi, os chi byth yn darllen llyfr y pobl busnes, neu'n gwrando'r straeon nhw, maen nhw wastad yn cymryd risgs masif i gael lle maen nhw wedi cyrraedd, a yn y bôn, weithiau maen nhw wedi bod, mae bob dim on the line kind of thing, so sy'n ganmolaeth nawr i nhw, fel pobl, ond hefyd i'r teuluoedd nhw, nhw wedi bacio hynny, so o'n i wastad yn meddwl falle bys ni yn mentro, ond jyst ffeindio'r cyfle a'r amser cywir oedd e, ac i fi, oedd hwn yr amser cywir, felly, ond fi'n credu bod Owain yn bendant yn fwy clyfar na fi fel person. Felly fi'n credu falle bys fi'n gwybod mwy am busnes na fi, sy'n ni'n gweud. Dwi'n gwybod hynny, achos ta nes i astudio, a ddim bod hyn, dwi'n meddwl bod yn ochr academaidd o busnes, dim bod ddim byd i wneud efo acadeg busnes. Ond ti angen, mae peth y bersonolaeth i redeg busnes yn wahanol iawn, dwi'n gwybod beth yw'r fatur. So busnes, lefel A, a mae Geraint yn gwybod nes i ddechrau wneud astudio fod yn gyfrifydd am gyfnod cyn neidio mewn i'r cyfryngau, achos o'n i'n meddwl bod o'n bach boring. Ond ta waith, dwi'n gallu dod ochr academaeth o ochr busnes, ond mae angen person gwahanol i weithredu fo rhan, ta ti'n gwneud guts, o roed y bres personol dy hun ar y lein, so ti'n mynd i golli, ti'n barod i gamblo chydig bach efo arian pocad dy hun. So, os ti'n hyder yn beth ti'n i bob pwrpas yn werthu. Ac efo Geraint yn fengach o fwy o ddyn busnes na fi ag yn neud y pethau bach yma. Dwi'n meddwl o ddau, ni siŵr o fod efo'r ysfa i, wrth gael busnes dy hun, beth ti'n neud a beth dwi'n deimlo. Dwi'n meddwl faint o egni mae'n bynnag egni i fewn o, a chdi sy'n elwa o'r ymdrech yna. So, fi mi feirniadu unrhyw bos dwi wedi cael y gorffennol. Go on, gwna. Ond os gweithio unrhyw bos neu unrhyw gwmni arall, nhw sy'n elwa, mwy ymdrech ti'n neud, o fwyaf maen nhw'n elwa chydig bach. So, o fwyaf ti'n gweithio dy hun, o fwyaf ti'n bersonol elwa hefyd. So, dyna ni ti fo, dechrau busnes yn hun, fydd llwyth yn lladdu'r un yn dangos wydd lawr o lôn. So, dyna sy'n ateiniadol i rywun yn ei fewn i busnes. Fi wedi gwario bob un ceiniog y cwmni ar y dots ma tu ôl fi. O'n i'n wondro pan o'n i'n sgrinsger. Felly, ydych chi'n nabod eich gilydd ys dipyn go lew. Pan oeddech chi gyfarfod eich gilydd gyntaf, oeddech chi roed feddwl bod chi'n mynd i fod yn business partners? Na, o'n i'n meddwl pwy ydych chi'n un trons yma. Ond i'n cofio'r tro gyntaf, dwi'n mwyn beth Geraint yn cofio, ond i'n cofio'r tro gyntaf i gyfarfod Geraint. Oedd yn 2-1, gyda'r adeilad. A chwarae teg, o'n i'n cael fy nghyflwyno fel bethau i'r staff y swyddfa cyn i fi ddechrau yn swyddogol. A oedd Geraint ati fi ysgwyll llaw, dweud pethau'r tîm ag ati, ac ymlaen i weithio. Ond ar y pryd yna, o'n i erioed i gweithio yn y cyfryngau blaen, o'n i erioed gyda'r llwyfa yn cyflwyno neu'r actyn am byd. So o'n i'n, allan i'n rwsys bach, be ddiawl dwi'n neud ar dyledu ywan, mewn pethefnos, dwi'n gwybod be dwi'n neud. So ar y pryd, o'n i'n canolbwyntio mwy ar peidio rhegi ar dyledu, siwr o fod, ac o'n i ar tecio busnes i fynd o'r lein. Fi'n cofio cwrdd o Owain am y tro cynta. Mae gyda fi atgofion cynnar ohono fe. Ond nid... Mae'r rhan fwyaf aros yn allan, di. Fi'n cofio bod mor impressed, cos ar y pryd, o'n i'n really joio bywyd cymdeithasol, o'n i'n allan lot am y plant y fi nawr, so fi'n really boring. Ond, so o'n i wastad yn mynd mas as ddech yn joio, ac fi'n cofio Owain yn un iste, lle oedd yn un iste? Roler bwys fatha, fi'n cofio bod enw'r lle ar y pryd, ond oedd opposite y Hilton Hotel yng Nghaerdydd ar y pryd.
Ac nath Owain just fel neck o pint mewn literally fel 2 seconds. Mae'n gallu agor, agor gullet ti fel. Gullet, ie. Rwy'n fath party trick yn i. Ie, mae Owain yn gallu claddu pint. In hywel. Ac o'n i fel, wow! Ac o'n i fel, gnaf eto, gwan, a nath Oedd yn absolutely amazing. Destined for greatness. Ie, y lwmp o foi ma'n cyrraedd, twod. Cyrraedd stwnd, siarad pawb, twod, ie, ond y tro cynta. Ond, na, twod, ond na beth, twod fel, pwy mae cyflwynwyr yn clywed weithiau neu ti'n clywed yn y sioe mawr yma bod na, oh, who's this guy coming in, kind of thing. Oedd dim byd fel na, oedd natur stwns yn ffred o le. Oedd pawb yn really gefnogol, pawb yn cydweithio fel tîm. Ac es i mlaen i gyflwyno mewn lot o lefydd gwahanol, ac o'n i byth di cael natur mor gyfeillgar a pawb yn aelod o'r dîm eisiau llwyddo gyda'i gilydd. A nes i'n stwns, oedd y cyflwynwyr yn rhoi i'w gilydd, nhw'n helpu i'w gilydd. Ond wedi gweithio gyda cyflwynwyr eraill, literally, nhw'n tycio ti fyny yn fyw ar yr awyr. Maen nhw'n newid cynellau nhw a neu pethau ti'n meddwl. Ond oedd stwns, oedd e'n le hyfryd. Oedd e'n gyd yn gyd. Oedd yn dream job chri bach, dweud. Y gwirionedd oedd yn swydd, oedd hi'n hefo gormod o gyfrifoldebau yn hyrma. Na bod eill yn cynhyrchu neu Doeddwn ni'n dod i fyny jyst i gyflwyno. Doeddwn gen i fel llawer o gyfrifoldebau adra ar y pryd chwaith. So oedd ni'n grŵp o ffrindiau da oedd yn jyst yn cael hwyl. A oedd sy'n dweud chydig bach, so mae pethau newid. A gyfrifoldebau newid. So ti'n ffeindio dy hun mewn llefydd gwahanol, lle ti'n mynd i gwaith a ti'n dadra, a di'r coet ochr gymdeithasol yn coet yn clicio. Yn briliant o, jyst 6 ffrind, o'r 6 gyflwynydd benodol, jyst yn neud bob dim yn gilydd ar y pryd hefyd. Briliant. So, siarad am, yr blwyddyn dwytha ma o'n iawn, Covid o bod dim, sut mae hynna di effeithio'r busnes? Wel, mae'n siŵr da chi wedi bod yn brysur yn swyddi eraill chi, ond sut mae di effeithio'r busnes yn ei hun? Wel, mae ger am i'n cofio'n iawn y diwrnod a bob dim ditio'r fan, dydyn, really. Oedd ni wedi bod, beth o dyddiad, 40 o fis Fawrth oedd i ag elli. Cymru yn paratoi ar yr Alban, ac oedden ni wedi bod draw yn paratoi ar ddigwyddiad ar gyfer y penwythnos yna, nos iau, yn dechrau setio fyny. A oedd yn amnadwy o drefnu sydd ni cyrraedd na 2 noson cyn y digwyddiad. Dympio bob dim yn ystafell. So, ni'n cael closio grydion, oedd yr wythnos wedi bod yn dwi'n gem ymlaen y beidio. Ond y undeb yn coeddi, gem ymlaen, dim os be, game on, lle. Briliant, awn ni draw, setio fyny. Mae hwn yn digwyddiad llwyddiannus, dyn ni'n barod i fynd. Wedyn, dympio bod ddim yna, dechrau setio fyny, ac dyn o wedyn dy Gwynedd gath ei ganslo. So, oedden ni fatha, oh my gosh, panic ma. O'n i ar awyr, o'n i'n cyflwyno prawn da y diwrnod yna. Wedyn, oedden ni ar yr awyr am 2:05 neu am 2 gloch, felly. Mae'r fel ddim ar awyr, 2 funud i fewn. Coeddwch yn y genedl yma, Cymru neb ar Alban wedi canslo. Mae'n wyna fi, jyst yn dod disgyn, neu fel, oh my god, mae ffôn iawn yn canu o pobl eisiau refunds. A dwi'n mynd trwy'n meddwl, a ni'n sy'n panic yn chwsti. So, dyna ddigwyddodd, a dwi'n cofio panic mawr yn y dechrau, mae be coblyn ddim di wneud. Ac ar y pryd yna, dwi'n meddwl yn ddyn i'n disgwyl fysa blwyddyn di mynd heb dim byd o gwbl yn digwydd. Y digwyddiadau, dyn ni wedi trefnu, neu'n bwriadu trefnu, jyst wedi cohirio'n gyfan gwbl. So, da bys ti gorau bron iawn, hyd y cwmni gysgu am blwyddyn, neu fydd i'n blwyddyn a hanner, siwr o fod erbyn i beth ail dyddiad. Mae'n convenient iawn i Owain, bod ar yr awyr ar y pryd. Yn gadael fi i sortio bob dim allan, awr a hanner crazy na. Ond herwydd bod yn wedi gweud bod y gêm yn mynd yn ei flaen, fel chi'n siŵr fod yn ymwybodol, oedd pobl wedi teithio o'r Alban i Gaerdydd, oedd pobl wedi teithio o'r gogs o'r gorllewin, pawb wedi cyrraedd y hotels yn barod gyfer y gêm, herwydd oedd yn ddydd Gwener, cyn gêm rhyngwladol ar ddydd Sadwrn. So, oedd pawb yma, oedd pawb wedi cyrraedd, o'n i'n Tesco
yn St Avenue yng Nghaerdydd yn brynu treats i'n plant i a cael pethau mewn i'r tŷ i'n wraig i. A roedd ar diwrnod chwe gwlad, ni'n gadael yn gynnar, a ni ddim nôl tan oriau ma'n y bore. So ni'n meddwl, brynu'r holl treats mae nhw fel bod nhw'n sorted, a fi'n gallu mynd heb heiogrwydd a mynd i gwaith. A fi'n cofio'r ffôn, o'n i'n bwys y til, yn trio load o gyda'r stuff yma fel llyfrau CBBS a paint fel yna i'r plant. Ac o'n i ddim di mynd y basket, so o'n i fel yn jyglo bach. Ac o'n ffôn i'n canu, nes i ateb ac y boi sy'n rhoi y screens i ni a stuff o dda, sy'n neud y sign i ni. Ac o'n i fel, oh, Ger, the game's off. Ac o'n i like, what? And he was like, yeah, the game's been cancelled, no way. Ac o'n i, wrth trafod ar y ffôn, nes i jecio Twitter, ac o'n amlwg o'n mi oedd yn gywir. A wir I ti, tra bod fi'n talu just I fel am y peth o'n i'n brynu, sy'n probably 2 funud o amser, oedd yn ffôn I yn canu, oedd y sponsor ni ar yr event yn ffonio fi, oedd na bobl eraill oedd yn rhan o fel helpu ni trenio dydd, oedd staff y stuff yn ffonio fi, oedd pobl eisiau tickets yn ôl yn ffonio fi, oedd e-bus fi'n mynd bing, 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 ac o'n just fel, whoa, give me a minute to breathe, oedden ni'n gwybod byd. So y peth cyntaf rhaid ni'n neud ar y diwrnod, cyn I ni drafod gyda unrhyw un, oedd y venue, ond oedden ni'n talu miloedd y bunnoedd am y venue. Am y diwrnod. I'm sure. So oedden ni'n syth bin, o'n i jyst eisiau siarad gyda hi, a jyst gweithio hi, listen, mae hwn di digwydd, so ni angen yn arian ni nôl, ti'n bod ni'n gallu bod yn talu pobl eraill nôl, so ni angen gwybod y sefyllfa, so fi'n cofio ffonio gyda hi, oedd hi'n gret, oedd juries ein hotel Caerdydd, a oedden nhw'n ffantastig, oedden nhw fel, yeah, we'll honour the commitment, we'll hold the money, carry on to the next event, so pawb yn hafal, a os mae'r event ddim yn mynd nôl, nath yn rhoi arian I nôl I nhw yn y diwedd, bod ni'n rhoi refunds I bobl, cos yn amlwg nath y digwydd a ddim digwydd. O wedyn oedd sponsor ni'n anhygoel, Ian Rothwell o RW Learning, oedd e fel, fine, mae bob dim yn oce, fi'n hapus gefnogi be bynnag chi'n neud. A hefyd, I fod yn dig, fi'n siŵr sef Owain yn cytuno, oedd e'n cwsmeriad ni hefyd, yn gret am y peth. Os ti'n disgwyl, pawb fel, fi siarad fi nôl, cos maen nhw'n talu eitha lot o arian to di ddod. Ond oedden nhw gyd fel, na, to be, newn ni fynd i'r digwyddiad nesaf yn ffain. So oedd pawb to talu, pawb yn hapus. Oni bai ambell I un oedd rhaid, fi siarad fi nôl nawr. Llondwr na panic yn gwneud yn pres nôl y syth, achos amlwg I ni, fel Ger yn dweud, y newyddion cyntaf gafon ni oedd ar cyfryngau cymdeithasol. So, da ni'n gwybod dim mwy na hynny na beth o'n nhw'n wybod. So, da ni'n gyd yn yr un gwch. A dim ond bod ni nhw in a circle sy'n cael gwybod pethau blaen pob arall. Doedd ddim yn wir. So, oedd just llythrenol, pan gyda'r coeliad yn neud, dyna peth oedd pawb yn y wlad yn gwybod. A mae'n llon dwy'r pobl oedd ofyn, dwi eisiau pres yn ôl y syth. Ond beth yn poeni ni, achos chwarae teg I juries, oedd nhw wedi prynu'r bwyd a bob dim I fewn yn barod. Ond wedi prynu'r bwyd I werth 100 o bobl. A gyda'r ati a hyn I bobl troi fyny gen ni. So amlwg, oedd nhw'n ei collad mawr am y bwyd yna. So oedden ni'n siŵr iawn, oedden ni'n talu am y bwyd, neu be bynnag, ond chwarae teg iddyn nhw, sortio nhw bob dim allan, dalon ni pob yn ôl, pob dweud, o ddown ni pan mae'n yn y hydref, which gath o, yn amlwg, oedden ni'n wedi cael pobl draw, wedi erbyn hynny, so oedd pobl wedyn yn deall, ac oedden ni'n amser ni sortio beth oedd pen ni. Ond so dyna oedd ddim bob un, fel i'n dweud, bob un digwyddiad o fanna, jyst yn cael ei ganslo un o'r llall. Ar amserlen, chwe gwlad wwan ydi, ac oedd ni'n meddwl, so nes i'n meddwl o Geraint y sôn pan gyda'r Lloegr yn y blaen, ond dychmyga diwrnod sydd wedi gael dydd Sadwrn, jyst y rhan digwyddiad, achos oedd un o'r ei cyntaf ni oedd, beth oedd I, Cymru wedodd am parchu'r Grand Slam yn 2019, ac oedd y digwyddiad yna sy'n anhygoel oherwydd y parchu gafon ni wedyn, a neu pob yn joio, so mae'n bonkers, pan mae'r beth yn y dda, a dyn ni wedi cael digwyddiad da. Mae'r buzz o jyst bod yn y digwyddiad da I hun, o llwyddiant bod yn y dda gyda ni fel penna busnes wedyn ar ochr arall. So mae'n buzz anhygoel pan bob dim dod at ei gilydd. Digwyddiad gyntaf nath chi'n neud, y buzz a bod dim hwnna, o'na un ochr o'n chi yn uffernol o nervous, yn dweud, fel yn meddwl, ydy hwnna'n mynd yn iawn. O'na unrhyw lips, pryd o'ch chi'n setio bod dim I fyny, ta? Mae'r un cyntaf ag erodd Cymru Lloegr yn 2019, So hwnna, oedden ni yn, beth enw'r gwesti gwahanol? Mae'r Hotel, dyna ni. So hwnna ddigwyddiad tipyn llai nac
be nathon ni ddatblygu erbyn diwedd yr un Iwerddon. Cwmni newydd, gorau trio ffeindio cwsmeriaid, oedd bob dim dipyn cletach, a oedd Ian Gough yn siarad. A ddim ond Geraint fi bach o sioc hefyd, gwmni arall, gwmni o Loegr yn ystafell anferthol ma oedd y tan ni. So amlwg oedden ni mewn dau spectrwm wahanol o brofiad a sefyllfa yn ein gyrfa digwyddiadau fel petai. So oedd y cwmni ma Loegr yn anferthol, y Saeson cyfeithog ag yn fanna, oedden ni mewn stafell arall. Mewn digwyddiad llais, waw, mae digwyddiad nhw yn tipyn na ni. So hwnna wedi sort of reality check. Ond y digwyddiad yna, a pob dim, dim ond, yn hollol smooth o ger, o beth dwi'n gofio, felly ni wedi gallu gofyn am ddigwyddiad cyntaf gwell. So pob dim wedi gweithio, mae ti'n wedi gyfer games yla, technoleg sy'n boen i'n dan, achos fel, os long bod y pob yn gallu god y game yn iawn, so mae siaradw'n troi fyny, mynd yn iawn. A dwi'n gwneud siŵr bod nhw'n cael gweld y game yn iawn. A fel arfer, os ti'n teli yn y gweithio neu di'r link sy'n mynd iawn, dyna ti'n boen i'n dan, achos bod ti'n allan i arbenigedd ger o fi. Ac a pob dim yn gret, so oedd pob joio, a dyn o hynna, oedd yna sylfaen i wedyn ni, so pwysio'r bar bach yn uwch, ar y hyder ni'n mynd, oce, ni dio gwario mwy, denu fwy o bobl i fewn, a weithio dyn ni wedyn. Sut nathach chi mwy o pobl i fewn, oedd o rhwng trwy dod â rhywun mwy famous, ta? Sut nathach chi ddod â mwy o pobl i fewn i'r events? I fod yn hollol honest gyda ti, just do-knocking yn y bôn, neud bobl yn ymwybodol bod ni fel cwmni, a really pwyso ar ein contacts ni, LinkedIn, mae LinkedIn yn anhygoel ar gyfer pethau fel hyn, mae gymaint o bobl o busnes sydd gyda'r arian a capacity i dalu am bwrdd i clients yn byw yna. A nathon ni hamro LinkedIn yn dod, literally, o fel, wir i chi, sy'n ni'n cael faint o bobl o'n i sy'n DM-io ar LinkedIn, listen, to event, do you want to come? Nathon ni exhaustio pawb oedd ni'n nabod, ond hefyd oedd ni fel case study o gym Lloegr wedyn, ni ddangos bod ni'n neud un, so oedd fi'n credu lot o bobl yn fwy falle apparently i wario gyda ni, ond hefyd bod Cymru ar garlam i'r ennill Grand Slam, oedd hwnna'n helpu hefyd, so petai ni'n cael tymor lle bod Cymru wedi colli bob un gêm, fysa gêm i werth, ond bod yn dead match, a said probably neb yn dod. Dwi'n cael gwylio bob un gêm yn ôl, gres Cymru di ennill. Ddim oherwydd bod ni'n ennill y gan plawn, ond oherwydd, mae jam bod ni wedi mwy o doc yna. Ond dyna fy'n y ddigwydd, ti'n gweld pobl yn gosach at y dyddiad, and I mean, can we have a table 10, please? Can we have a table 10? Can we have 5 guests? So pobl wrth i'r levels of excitement draws Cymru godi, oedd pobl yn bwcio mewn a stuff. Oedd yr ail ddigwyddiad nathon ni, oedd yn brilliant. Oedd e just gymaint yn well na ni'n cyntaf, o'r ffordd oedd yn edrych. Oedden ni wedi ffeindio'n catre lle ni eisiau bod oherwydd dyna'r hotel oedd ni eisiau yn reiddiol, oedd dim lle gyda'r gym Lloegr, oedd y stafell yn well, oedd lefel, a dyna be ni'n neud, yr union rhywun patrwm ni'n neud nawr efo pob un matchday hospitality, mae newid bach ar gyfer evening widths, fel fe nath ni gyda Gats and Warbs, ond mae'n helpu ddo, fel ti'n gweud Sean, so nath ni gael rhywun well o ran gwestai. Ond, mae rhaid ti balance your books, o ran faint ti'n talu gwestai. A does na ddim set fee gyda neb, it's a negotiation yw e, a mae pobl yn gofyn yn gofyn, a mae ti'n gorau mynd, no, well, listen, we budgeted this, if you want them for that, great, if you don't, you don't, so we'll move on and find someone else. A fi'n credu, ar gyfer yr un yna, nath ni gael 2 gwestai, nath ni gael Richard Hibbard a Ian Gough. Dyma oedd yr hiccup gyntaf, lla. Ond fi'n cofio, ges i, efo'r bore yna, ges i text, neu'r phone call gan Hibbs. Bore, so nes i ddeffro'n bore, yn y bore, a doedd hwn fel handi 6 bore, falle 6 cyn hynny, cos ni'n mynd yn gynnar i'r events, a oedd Richard Hibbard i text o fi yn gweud, I can't make it today, fi'n sal, a Hibbs oedd y Lion, oedd i ennill Grand Slams, oedd Ian Evans yn Lion hefyd, a di ennill Grand Slams, ond mae Hibbs gyda'i wallta, mae pawb yn abod ond gwirionedd yw, mae Ian Evans yn really funny, ond fel lot o bobl ddim yn gwybod, ac o'n ni wedi gweithio gyda fe lot, a ni'n gwybod, ni'n gweithio, mae fe'n funny, mae'n really good guy, just got to get in the right mood, Ond yn y diwedd, oedd Ian Gough
di mwynhau bod gyda ni gymaint yn gêm Cymru Lloegr, oedd wedi texo neu rhywbeth, neu oedd ni wedi gweud, o, ti eisiau... Oedd ei texto fi'n yr wythnos gofyn, guys, any chance I can move to your event? Oedd o'n gweithio. Oedd o'n gweithio Radio Cymru ac oedd o'n gweithio rhywbeth arall. Gael o draws i chi i wylio'r gêm, de. Dwi'n dechrau am roi wylio'r gêm. Sa fi o'r rôl hyn. Sorry, ia, ti'n ti draws o Chris o'ch chi ddod, so. So ni'n nabod oes y dab yn hyn ac yn ffrindio fo. A wedyn, ydych chi'n ffonio fo yn y bore, fi'n, goffi, any chance you can walk ar yr event? Achos, it's dropped out. A nath o chwarae teg gamodd o fewn, gyrraeddodd o pan oedd o'n gallu, siaradodd o yr un adag a Ian Evans, bod nhw'n bwysio off i gilydd. Nath o off wedyn i weithio Radio Wales am y gêm, a dod yn ôl ar ôl y gêm. So oedd o'n chwarae teg, oedd o'n briliant sydd yn mawr yn gwerthfawrogi i gyfraniad o ar y dydd yna, achos dwi'n meddwl, bysa'n digwyddiad ni wedi bod hanner mor llwyddiannus, heblaw ffaith bod o di, nid unig i ddod yn dechrau, ond yn bendant yn ôl wedyn, achos y pob di, llwch chi, di cael bach o ddiod. So pob natho i gael lluniau, i siarad, a cael hwyl, ac oedd o'n dod i gomparod i ddicsio fo pob hefyd. Mae un atgof gyda fi o goffi. Gêm Cymru fel y gêm cyntaf fi'n cael ei ddod yna. Wys e fe neu'r ail gêm falle? Ond anyway, o'na gêm arall. Cofio Lloegr yn chwarae Scotland, yn fel 33-all draw, di crazy. So hwnna oedd y gêm olaf pawb yn gwylio yn y hospitality ni. Ac oedd Ian Gough yn iste, oedd wedi tynnu cader reit fel i'r canol fel lle pawb yn cerdded. Ac oedd ddynes, oedd ddim yn nabod, ac oedd dyna 50 neu 60 o ddynes yma, ac oedd un cael gwyn, oedd ein cael paint, ac oedd eisiau iste yn cael full-on chat gyda hi, yn gwylio'r gêm Lloegr yn erbyn yr Alban, oedd nath ei wneud y digwyddiad yn mor bersonol i bawb arall, play in the game, a dyna beth sy'n bwysig, unrhyw sy'n gwneud digwyddiadau yw, fedrwch chi gael gwestai anhygoel. Ar bapur, yn costa lot, ond mae pawb yn mynd i ddod i weld ond nhw'n gallu bod yn idiots, a mae'r ochr ni wedyn o'r job yn rili anodd, cos ni'n gorau managio nhw, a ni'n siŵr bod nhw'n hapus, bod nhw ddim yn annoyed, cael nhw'n y mood gorau posib, a bod nhw ar ei gorau ar y llwyfan wedyn. Rhywun fel Ian Gough, mae fe'n neud yn mor hawdd i ni, mae fe jyst yn ei joio, mae fe'n hapus i networkio hefyd, a bod y gwmpas pobl. Dwi'n siŵr i gymaru i goffi, neu i ni be bynnag, pan oedd ymlaen i digwyddiad Warren Gatland, sef siŵr o fod, digwyddiad, dwi'n siŵr gorau, ond digwyddiad mwyaf nath ni wedyn tellau i masio mawr nath ni mynd. Mae'n y jam ti cael Warren Gatland i siarad, dyna am wneud hwn, a dweud, ffain. So, di pen ar y bloc, chyn rhyw fus y notice gathen ni o pryd oedd o'r nal i ddechrau trefnu a gwerthu tocynna. So, ni sôn, a mynd, gret, Cymru Gambol, ewn i amdani. So, jyst fel Warren Gatland o pwy ydi o, i bersonoliaeth o, oedd ddau ni ar biga drain iddo fo gyrraedd, i ni siw bob dim yn iawn, bod ni'n matchad ar ôl o, bod yn mynd i'r stafell a ben i hun gan dechrau. Achos dod gen i'n perthynas yna o flaen llaw, bod ni'n gweithio allan, dwi wedi holi fo'r ochr cael yrcwi, dwi'n maint weithio. Ond ddim rili ni'n nabod o cymaint, so, ti'n meddwl gadael fod ben hun, mae'n hapus i o'r gwasad ar ôl. Oedd e'n lyflu, ddo, ni ddim yn gweud oedd e'n spot on, oedd e'n rili dda. Ond jyst bod ti eisiau fe bod yn berffaith iddo fe, oherwydd ti'n mynd nabod ti'n mynd nabod natur so ti eisiau fe bod yn hollol berffaith. Mae gyda rei bob, ti'n mynd i aros fan am 2 minutes, ti'n mynd i check o'r rhywbeth, gyda amchwirio ti'n gallu gwneud hwnna, ond gyda fe na, a gyda Warburton oedd e'r un peth, oedd ni eisiau bod yn berffaith o gyfer fe, ond fi'n cofio nath Owain roed hospital pass i ni gyda Gatland, cos fel oedd e'n gweud, oedd ni wedi cael ffeindio allan yn eitha byr rybydd bod e ar gael, ac oedd ni fel, newn ni fynd amdano fe gyda mis, fyddwn ni ffain Gatland, wrth gwrs nath y werthu, bydd yn ffain, a nath y werthu i fewn diwrnod yn dywos, so nath ni werthu hanner nath ni bwmp yn syth bin, ond oedd Owain fel, ni angen cysylltu gyda Warren Gatland, ti eisiau ffonio fe ger, hag ni fel, ddim really. O'n i wedi trio, ac oedd ei text fi'n ôl unwaith, a ni trio eto, a dyn nhw'n ataf, Ella ger, ti'n mynd i'r godd o fo, achos dwi'n mwyn gwybod, mae'n rhywbeth yn ffynnu fan hyn, dwi'n mwyn beth dwi'n dweud i bechu fo. A do'n i ddim, just fel am mae o, a dwi'n fel e. A'r ger,
Ti ffonio fe peth cyntaf bore, right? So tactic fi oedd, na i ffonio fe am fel 9:15, beth o'n o fe. Ddim ateb, cos mae'n rhy gynnar siwr o fod. Well, how wrong I was. A wedyn, na i adael voicemail, a wedyn neith pryd fi'n ffonio fe nôl wedyn, mae wedi clywed llais fi, mae'n gwybod eisiau, a fydde'n haws o sgwrs i just sort o mas. Ond hefyd, cofiwch, o'n i'n ffonio fe i sort o'r financials mas, faint arian oedd eisiau hefyd, ti'n fawr? So, o'n i fel, oh, here we go. Ti ffonio, a wir i chi, nath e fynd, hello, yn syth bin, nath ateb fel na, ac o'n i fel, oh, hello Warren, it's Geraint here. Ac oedd e fel, oh yeah, I've been expecting you a call, kind of thing. Yeah, I'm completely free for that. Ac o'n i fel, okay, cool, a wedyn, nath ni gael ysgwrs ariannol wedyn, ac oedd e'n ffain, ti'n ond, mae ffonio rhywun, fel uchel i statws fel fe, a wedyn, gweithio fe, ti'n haglo am arian. Mae'n brofiad diddorol i wedi lle. Dwi'n fel ta'r unig brofiad sy'n remotely cymharu i beth ydych chi'n neud ydy, dwi'n unwaith nes i chwarae gig efo band pan i'n 16 adag i Euros, ac oedden ni gyd mewn uffar o shed masif ma, a na 2 teli ac o pawb yn gwachod y gêm, ac oedden ni fod i ddechrau'r gig straight ar ôl o. So, ac oedd hynna, dwi'n mynd masif fan o ffwbol, ond dwi'n rhoi wedi bod mor invested mewn gêm. A hwnna, dwi'n mwyn sydd ydych chi'n neud o mor aml, de. Mae'n mwyd chdi yn newid, mae'n mwyd y gynulleidfa, dydi? Ti'n gwybod, mwyd yn gig da, sy'n pob... Dwi'n cymryd ennill yn barod y gêm. Dwi'n mwyd da, gres, mae'n mynd i joio ni i chwarae, dydi? Mae'n ddibynnol, mae'n nuts. Dyna'r peth, mae Cymru'n ennill, reit? Ti'n gwybod, pawb yn mynd i aros yn eich digwyddiad chi ar ôl bod gwylio'r holl gemau. Mae pawb yn ei joio, mae'r DJ yn chwarae wedyn, mae pawb yn dawnsio. Pan mae Cymru'n colli, ti'n gwybod bod 30% yn mynd sy'n bein yn mynd adre, neu chwilio am rhywbeth arall, newid mood nhw, cos mae'n jyst eisiau ffansi newid sefyllfa. Ond hefyd pan mae Cymru'n ennill, ti'n gwybod mae pobl eraill yn ei ddod. Rwy'r eraill yn dod i ymuno gyda ni, neu mae pobl yn dweud, oh, can my mate come over? Cos mae'n party central yn Gaerdydd. Mae yna giw i fi mewn, ti'n efo allan fel plastic pint glas, cup, dim glas. A mae cael diod yn mynd i gymryd rhyw awr, yn dweud. So, y spin ni y bob, fel yw, dewch i gael party masif gyda ni. Gewch chi gael rhywun sy'n siarad, sy'n mynd rhoi straeon gwych i chi. Mae'n set gyda chi, sut cyffyrdd sy'n wylio. Mae jyst yn gweithio mor dda, a fi'n credu ni wedi cael lot o return customs i wyddiadau ni, oherwydd fi gan bod fi a OWAIN yna, ni'n cyflwyno fe i ryw raddau ar match days ni sy'n cyflwyno. Oherwydd budget mwyn ydym byd, efo evening with, ni'n dechrau'r nos yn rhyw cyflwyno, a ni'n hand draw i'r un arall i'n gwneud y bulk o'r gwaith, oherwydd mae'n gymaint i'w wneud tu ôl y llen fel petai. Ond gan bod ni yna'n hands-on, gan bod ni'n rhedeg o busnes o ran ni sy'n gwneud lot o'r invoicing a e-bostio ac ati, mae yna berthynas naturiol yn cael ei greu rhwng ni a'r cwsmeriaid, a maen nhw'n teimlo bod nhw'n nabod ni. A fi'n credu bod hwnna, i bobl sydd wedi bod i digwyddiadau eraill yng Nghaerdydd, ar y match day, a cymharu digwyddiadau ni, fi'n credu bod yna deimlad mwy teuluol i'n events ni mewn ffordd, bod ni'n cael party teulu mawr, a fi'n credu dyna lle ni'n wahanol, a lle fi'n credu newn ni'n dda yn y dyfodol. Unwaith ni wedi cael nhw unwaith, bydden nhw eisiau dod eto yn bendant. Mae pob yn cael hwyl yn y diwedd, yndi? Mae chilled out, do what you want events, really, yndi? Just have fun, di yn diwedd? Siarad am sut ydych chi'n neud y busnes a bod dim fel yna. Sut fysach chi'n neud y budget a bod dim fel yna, jyst i, wel, os mae rhywun eisiau neud yr un peth a chi'n neud y fodol, sut fath y tips fysach chi'n rhoi i'r pobl yna? Y peth cyntaf di cael, ti'n gorau gwybod dy gostad, ti'n gorau cael gymaint o wybodaeth ti'n gallu am beth ydy dy gostad di. Gan gynnwys, dy gyfrannu, dy siaradwr, y gwesti, bwyd bob dim, gnewch tester o beth yw'r costa, a dyma sy'n anodd bod tro di trio rhaid rhyw ffigwr ar be fydd y incwm wedyn o gwerthiant tocynnau, a mae hynna rhywbeth ni'n dysgu.
fwyaf profiad sgyn rhywun, y digwyddiadau mae rhywun yn ymlaen, a fwyaf o customer base sydd o fod mae rhywun adeiladu, yr hawsa di dyfalu yn gywir be ydy'r ffigwr na. So, ti'n gwybod wedyn lle beth ydy'r break-even point di, ti'n gwybod wedyn lle ti'n mynd i profit a stwff. So, ti'n gorau trio bod mor fanwl a phosib, ac efo profiad, ti'n gwybod, efo digwyddiad dwi'n gwybod fe gewn ni 80 o bobl. Efo digwyddiad o dwi'n gwybod gai 150 o bobl. Ac o fanna, ti'n gallu gweithio allan wedyn, ti a lle, ti'n gorau, faint ti'n gorau wedi i wneud o hwnna, di'r pwynt bwysicau i ger a fi bob tro. Ti'n gallu cyrraedd hwnna, wel, mae werth risg o drio roed ymlaen, a gobeithio bod ni'n gwerthu fwy o dy wedyn. Ac mae o hyd, yn cymryd bach o hyder y guts i roed yr event ymlaen. Ond os ti'n disgyn o dan y break-even point, ti'n gorau mynd weithiau, mae syniad y dda, da ni'n licio fo, ond illa y gwirionedd ydy, diolch yn cweit y resonate efo'r gynulleidfa, so sy'n pwynt i'r risg ymlaen, ac cael collad ariannol, illa sy'n hitio ymlaen y budget gen i ar gael i reid y digwyddiad nesaf ymlaen. Ond mae'r gwaith yna mor bwysig oherwydd y gwaith paratoi na ron cyllideb sydd yn rhoi y hyder i ti. Mae'r syniad ar y hyder i ti, ond pan ti'n gweld ar bapur, dyna'r break-even point ni, dyna'r target, dyna'r financials i gyd. Ti'n mynd, let's do it. A wedyn, a mae'r hyder na wedi cael ei ddangos wedyn, wrth i ni fynd ymlaen gyda'n digwyddiadau ni, bod ni wedi bod yn busoddi mewn ambell i beth, ac wedyn mae'r cost yna wedyn yn y gyllideb, so ni wedi mynd, mae ffain, newn ni brynu sgrin gwell, newn ni wneud rhywbeth mwy, oherwydd mi newn ni werthu, newn ni wneud yn dda, Oedden ni fel, strict minimum budget, dim frills, oedd it's simple, Ond ni'n byw ar Excel sheets o gwmpas digwyddiad, ni'n pasio nhw'n ôl ymlaen, mae yna version 52 of budget, guest list a stuff fel yna. So, mae'n really bwysig. A wedyn mae'r gweddill, just hyder a bod yn greadigol gyda fe, A ti'n siarad am, am fod yn yr industry yna, os yna unrhyw cystadleuaeth di cychwyn ers ti'r busnes cychwyn mewn rhyw ffordd? Wel, oedd y lot allan yn barod yn y bôn, yn dod oes? Oed, a dyna ddysgo ni, dim awr, i ddechrau, faint o gystadleuol oedd, o'r ôl ni gychwyn, i'n meddwl, gres ymlaen, sylweddolyn ni wedi mynd gymaint o gystadleuaeth allan yn barod. Fel unrhyw beth, pan ti'n dweud y ben i fewn i'r maes, ti'n dweud yn ymlaen, ti eisiau sylweddoli ar gwneud, ti eisiau sylwi ac wedi edrych ar blaen, ti'n gwybod lle i edrych erbyn hyn. Ac efo dwi'n gweithio 6 gwlad yn enwedig, lle di cwmnïau wedi leoli yn Cymru neu'n lle bynnag, mae gymaint o gwmnïau o Loegr yn dod i fewn ac yn trio perchnogi'r diwydiant, so maen nhw'n allan y gwestai, y cyfranwyr, bob dim, so ti'n sylweddoli mae gwmnïau mawr allan na, sydd yn byr yn ddisnw, lle dda ger y sôn, lle da ni yna fel digwyddiad, da ni wedi buddsoddi yn bersonol, yn emosiynol, o'r beth. Maen nhw'n sgwyd yn byr y busnes, maen nhw'n cael y sefydliad, y lleoliad, rhai pobl na i redeg sioe, a pobl troi fyny am nhw'n gadael, a maen nhw'n beiriant anferthol. So da ni'n gorau cystadlu yn ebyn nhw, lle, sa'n heb di cychwyn ers ni gychwyn, ond dwi'n meddwl bod hynny'n rhan mawr oherwydd beth i fod ymlaen yn y byd, nhw'n ddim. A hefyd, pryd nath ni ddechrau, o'n i'n arfer gweithio ar Capital FM, ac yn Cymru, maen nhw'n gwneud lot o arian commercially gyda revenue adverts a stuff. So o'n i'n arfer gwneud lot o waith gyda'r cwmni yma gyd. Ac o'n i fel, fi'n nabod nhw. A fydd loads o bobl yr cwmni yna, dyn nhw ddim eisiau hospitality mewn hotel, be maen eisiau, box yn y stadiwm, a mae gyda nhw'r arian i gael box yn y stadiwm, so oedd lot o'r kind of potential clients, o'n i'n meddwl ar blat i ni'n y dechrau, o'n i'n gwybod, that's really da gyda fi gyda'r rhain, but now nhw ddod, mae digon o cash dyn nhw, wel, gormod o cash dyn nhw, they're like, ni'n okay, diolch Ger, mae gyda ni box. A wedyn oedd y cwmnïau eraill o'n i'n gwybod, oedd yn barod o gwmpas, mae lot o'r clients maen nhw gyda wedyn, o'n i'n really targedu yn erbyn nhw. O'n i wedi dwy'n ambell un yn ysgrifennu ni'n bodol o hynny, ond fi siŵr falle bod nhw'n mynd i
dwi'n un o'r dyfodol hefyd, ond mae'n crowded space, definitely. Ond mae'n ddigon o le i bawb, definitely. Ie, a dyna ti'n gorau gwneud mewn crowded space, ti'n gorau ffeindio rhywbeth sy'n gwahaniaethu. Ti'n licio mewn bod rhan o ger a fi yna yn helpu hynny. Maen nhw'r berthynas na fo ni. Gweld ni yna, os oes beth yn y wrong, maen nhw'n gwybod deith y boys ma'n sortio fo. A y fwyaf ddigwyddiadau mae rhywun ymlaen, y fwyaf o gynulleidfa sydd wedi weld beth ni'n gynnig, a mynd, oce, dwi'n licio beth mae hyn yn neud, maen nhw'n wahanol, neu mae'n well, neu be bynnag ydy'r profiad nhw'n gael. A wedyn mae'n haws tynnu nhw'n ôl, mwyn na gwrdd ennill am y tro cyntaf. Siwr bod am bod chi'ch dau yn wynebau cyfarwydd bod hynny yn cyfrannu rhywfaint at lwyddiant y cwmni, achos mae'n pobl yn gallu ymddiried yn chi, bod nhw wedi gweld chi o blaen, da. Fe cofio, nath ni'n event yn Parc Scarlett gyda Warren Gatland, a oedd yna lot o Gymru Cymraeg yna hefyd bod yn y gorllewin. A nath, oedd un boed dod lan at fi, o'n i'n mynd abod ond oedd e'n ymwybodol o pwy o'n i os offa di. A nath e weid, to be, nath dad dangos i fi e-bost neu newsletter beth bynnag gath am y digwyddiad yma. A oedd e fel, mae'n swnio'n briliant, mae'n swnio fel scam, cos mae'r cwmni yma, sy'n byth i clywed amdano. So be nath y mab oedd Google'r cwmni, fel bod pawb yn ei dyddiau yma, I suppose. A wedi gweld bod gwynebau fi OWAIN ar y wefan. A nath e weid, dyw e ddim yn scam, oherwydd mae'r boys ma'n cyflwyno. So, os yw e'n scam, well, it's fresh with i ryw raddau, so nhw fel, newn ni book o tickets nawr, so nath nhw ddod, a joio, fi'n gobeithio bod yn helpu i ryw raddau, os dim os fi os yw e ddim yn helpu, ond dim dyna'r bwriad, ni ddim yn poster boys, ni ddim yn pwysio hwnna, Na. Ond fi'n credu bod, falle pobl yn ymddiried, ond mae'n gallu gweithio ffordd arall yn y bôn, so pobl yn rhoi pobl mewn boxes yn bywyd, a fi'n offi chwalu boxes, fi'n credu bod yn bodoli, ond mae pobl eraill yn rhoi pobl mewn boxes, a dyna beth ti'n neud mewn bywyd, dyna gyd ti'n gallu neud, so dyna beth ti'n neud, that's it, ond so falle bod ei pobl yn gweld fi OWAIN yn neud digwyddiad, maen nhw wedi rhoi ni mewn box, yn meddwl, sy'n nhw'n licio rhoi digwyddiad ymlaen, so sa'n ni'n mynd i hwnna. So fa allan o weithio'r ffordd arall hefyd. Fedrys. Mae'n siŵr bod pam da chi'n cael llwyddiant efo'r digwyddiad bod o'n lyflu meddwl amdano bobl na sy'n trio rei chi yn y box a gallu bod stwffio chdi ad y box. Gallwn ni e-bost off rhywun, a newn ni ddim gweud pwy, ond yn trio rhoi feedback i ni cyn i ni hyn o'r dechrau. Ac oedd y boi ma wedi rhoi e-bost really hir i OWAIN yn gweud, you won't succeed with this because this market's done day and these ac o'n i just, a fi just cymryd allan e-bost a meddwl, be, mate, mi'n newid, Cos mae OWAIN yn fwy penderfynol tu hwnt i fi hefyd, fi'n casau colli, fi'n casau peidio llwyddo yn unrhyw beth. Ac dyw e ddim yn opsiwn i fi, mae wastad yn opsiwn ni'n mynd i lwyddo. So ni'n cael ambell i e-bost o'n na, ac nes i feddwl amdano fe ar sawl achlysur yn ystod y daith ni wedi bod ar. Ond hefyd, dyna'r motivation nawr, ynddo fe? Lot o bobl ni yn cystadlu'n erbyn yn y maes yma, yn mynd i obeithio bod ni fel busnes di methu goroesi Covid. Ond yn ffodus i ni wedi goroesi, fyddwn ni yn goroesi Covid. Ni just, fel oedd o'n gweud gyda, ni droed y cwmni gysgu'n bach, a ni'n just yn dod nôl, oherwydd ni'n ffodus bod swyddi eraill gyda ni sydd ddim yn meddwl hwn yw'n swydd ni, A fi'n edrych ymlaen i fod nôl a mynd, i ddathlu'r ffaith bod ni wedi goroesi cyfnod hynod anodd, cyfnod lle allan o'n i wedi mynd be, mae'n loads o werth caled be'n neud, let's just pack it in, ni'n adlef yna, a bod ni'n dod nôl gyda digwyddiadau gwell, mae O's yn benodol yn gweithio really galed yn ystod Covid ar social media ni a ni'r podcast gyda pobl a stuff sydd wedi helpu reach ni, a gobeithio fi gwerthu cynnig ni'n dod nôl lot haws, oherwydd hynny hefyd, a fi'n sicr fydd a mae cwbl o ddigwyddiadau gyda ni'n kind of penciled mewn yn ein brains ni ar un o bryd, a pryd ni'n cael bach fwy o clearance gan bodraeth o be ni'n gallu neud a faint o capacity sydd ar gael i'r ddigwyddiadau, fyddwn ni nôl ati ac yn mynd amdani go iawn. Nath chi erioed meddwl, wneud podcast am hyn, fel rhyw fath o concept ar y Zoom yn ystod y Covid, a pobl yn talu fel 10 pint i ymuno, a maen nhw'n gallu gofyn cwestiynau i'r... Fath o Q&A, fel Q&A,
chi byth feddwl am hynna? Nathon ni gael sawl sgwrs amdano y peth. Fi'n credu Reit. yn eto wain di mynd lawr bach, so na i drafod. So nathon ni gael y sgwrs, ond oedden ni'n teimlo hefyd bod oedd falle erbyn ni'r peth o Zoom fatigue yn dechrau setio mewn, a faint ti'n chargio bobl, a hefyd balance y books o fydd y gwestau dal eisiau soma. Os oes i'n meddwl ni do, ond chi'n dweud, sorry boys, ddech chi'n clywed fi? Na, do, bendant, ydych chi'n drafod, Geraint, ydych chi'n drafod y peth. Ond y gwirionedd ydy, oedd pob arall yn trio jympio yn wneud yr un peth yn hyrma. Yn amlwg, oedd y rhan barsa rygbi, mae pêl-droed i gyd eisiau cael cynnwys nhw allan yna yn gyhoeddus. So, felly oedd nhw'n gwneud lot o Q&As presennol o beth ymlaen yn y OWAIN. Ond os y pobl yn gwneud gormod, achos y chwaraewyr oedd yn gwneud y peth yma o wythnos i wythnos yr events yma, nhw'n reid eu stories nhw allan i ormod y bobl, felly nhw'n tanwerthu hynna am y dyfodol, felly oedd i ni, oedd yn anodd trio cael y pobl iawn i gyfrannu, pob yn trio wneud, a di'r profiad o wneud o dros fel hyn, ddim cweit ar un peth a fod yn stafell, so dath nhw'n cweit gweithio, so beth ni'n neud, ond ni'n neud ambell i podcast efo, ambell i berson oedd y fodlon, chwarae teg nhw, a dwi'n diolch i bob sydd wedi, jyst i gael sgwrs, a oedd hynny fwy ffrwythlon iddyn ni, nid o fel yna, jyst chargio bobl, achos mae bron iawn, mae pawb yn gallu gwneud pethau am ddim bron iawn dyn ni yma fel hyn. Dwi'n meddwl ni eisiau gwneud rhywbeth profiad, y profiad i wneud yn barod, bobl yna trio wneud gormod o bethau, rili. Ys yna ddim wedi bod yn ariannol yn llwyddiannus fi'n mynd credu, rili, Na. Edrych arno fe gyda pen busnes, so rwy'n hyfryd i wneud so rwy'n lyflu i wneud ond fi'n credu oedd gymaint elusen yn ei pethau tebyg hefyd, a mae'n bwysig bod nhw'n cael bach o arian yn y cyfnod yma, a oedd fel oes wedi pobl, fel y blues, y pobl fel wneud ei pethau ddim i fans nhw, so pam sydd ti'n talu 10 pint, so di wneud rhywbeth gyda ni, ti'n gwatch fe am ddim wrthos nesaf, so nathon ni just gadael a fi'n credu bod y podcast am ddim yn amlwg, wedi bod yn fwy effeithiol, really. O ran social medias chi, pa'r un da chi'n teimlo sydd fwyaf effeithiol i chi fel cwmni? Paid y gofyn i fi, fi'n gwybod. Na, dwi'n meddwl bod credu o ran reach gwerthu tocynnau, fi'n credu LinkedIn yw ond falle bydd o'n iaith yno. Na, cytuno chi, mae'r un peth yn bob dim, efo... A mae'r un peth yn beth sy'n werthu, efallai mae cynulleidfa lot o, enghraifft boutique hotel, Instagram ydy'w cartra nhw, mae Twitter yn fwy am i bobl sydd eisiau gwerthu stories, neu efo erthygla i'w ddeud Facebook, dwi'n meddwl bod hwnna'n yn picture bach i bawb. Ond i ni, oedd tynnu busnesau fewn LinkedIn oedd lle oedd pobl busnes yn byw. So fanna, dwi'n meddwl, oedden ni'n trio cysylltu efo unigolion, a dwi'n meddwl gen i lefydd i wella efo social media neu beth bynnag, efo dreid fwy o wybodaeth allan ar LinkedIn. So, dwi'n meddwl fanna ydy'r llwyddiant yn yma cysylltu efo unigolion, da ni eisiau cysylltu efo. A dwi'n meddwl ti'n gallu codi'r ffôn a siarad efo rhywun, a dwi'n wedi cael tonni connections da, perthnasau da o bobl. Ond os eisiau mynd i jyst i'r cyhoedd ehangach, a jyst cael y negas allan a gobeithio, mae cyn gymaint o bobl weld o'n phosib. A dyna mae'n golygu bod nhw'n ddod i'r ddigwyddiad i. Mae Facebook yn gallu bod yn eitha anedig os ti'n dechrau mewn paid ads o stwff, ddim bod ni'n gwneud hynny trwy'r adeg. A ti'n wedyn, ni eisiau gwneud stwff ar Twitter ac Instagram, yn y gobeithio bod yna rhyw traction bod yma hefyd. Mae awareness of a brand yn bwysig yn dweud. Dwi ddim just am y ffaith bod pobl yn mynd i ddod. Yn deall bod 90% o pobl sy'n falle'n dilyn ni ar Twitter neu Instagram neu whatever, ddim yn mynd i ddod i'n digwyddiad. Bwysig bod nhw'n ymwybodol o pwy i ni, a bod ni yna. Rhag on bod nhw'n mynd, we're looking for an event in Cardiff. Cewch i weld nhw. Mae rhyw subliminal message ydi, bod y cwmni'n bodoli, ti yna, a di, efo yn golchi drosto chdi neges, os ti'n bethnasol i chdi, ond ella yn diwrnod fydd y neges yn bethnasol, dwi'n wedi gweld y boeth mewn gwmpas. Dim at y neges o Geraint yn dweud o rywun wedi clywed amdano ni, ond wrth jes fydd y neges allan y trwyadar, o pobl wedi clywed amdano ni, bod y bach o hygrededd yna, wedi mynd, dwi eisiau gwneud hwn, mae'n yn siwtio fi.
Dwi'n gwybod beth yla dio. Ond cyn bod hir, pan ni wedi cymryd dros y byd, fydd gyda ni sponsorship bob i football club, region, byddwn ni'n bob so you watch out. Siarad am sponsorships yma, sut ydych chi'n mynd draw i cael y sponsorships? Wel, ar gyfer y digwyddiad I hun, ti'n meddwl? Ie. Mae jyst yn rhan o'r y sector. So, os ni gysylltu gyda pobl, ni jyst yn gofyn, ydych chi eisiau bod yn rhan, ydych chi eisiau sponsor digwyddiad yma. Yn y bôn, mae Warren Gatland yn enghraifft. Os mae enw dy gwmni di, a bwys Warren Gatland, mae hwnna'n mynd ddod a QDOS I dy gwmni di. Oedden ni'n ffodus, nath rhywun allan o'r cwmni gyflwyno ni I un o'r main sponsors ni, oedd e'n gret yn cyflwyno ni i'r person yma, ac oedd e'n gweld lles i'w gwmni I fod yn sponsor i'n digwyddiadau ni, a mae fe wedi mwynhau yn perthynas ni'n siarad efo lot o'r WhatsApp yn fwy really da, a mae fe basically just eisiau sponsor gymaint o beth yma'n gallu, so mae dal yn her I ni chwilio am fwy o bobl allai sponsro, a yn ariannol, mae'n tar arian I fewn, I cael ei enw nhw bob man, ond fi'n credu bod be maen nhw'n cael nôl yn bendant yn fuddiol iddyn nhw. Chos nhw'n cael nhw'n cael tocyn i'r digwyddiad nhw'n dweud gwesteion nhw. Ond wedyn, I rywun eitha Ian, na sponsor in Warren Gatland a Sam Warburton, wel o'n eitha trws nesaf i'r ddau yn bita cael bwyd, so a bron mewn prynu bwyd access I bod awr ochr y bobl mae'n cael perthynas, a mae boed rygbi be bynnag, so mae'n cael mwynhau y cwmni nhw. Ond eto wedyn, mae'n cael lluniau, mae'n cael I branding o'n ystafell. So, dyn ni'n gwerthu'r digwyddiad ar-lein yn bob man, mae branding gwmni fo ar hwnna. So, dwi'n dweud soddi arian I fewn i'r digwyddiad, fel mae noddwr yn neud. So, dyn ni'n gorau rhywbeth yn ôl iddo fo wedyn, yn yr ma perks, felly, I wneud o werth I arian o. Unwaith mae rhywun yn gweld bod yn lwyddiant, eto'r un peth o gwsmeriaid sy'n eisiau dod yn ôl. Unwaith mae wedi gweld, ges I smwsio efo un o client o'n eisiau, be bynnag arall. Os di o'n gweld value cael ei atu I gwmni fo, dweud, dwi'n ôl, maen nhw'n gweithio, ges i'n wasio yn ôl, gyda'n client I wylio ar ôl, a mae bob dim sy'n rhyw snowball effect wedyn, chdi'n gallu parhau y berthynas yna. Fel Geraint dweud, yr her fwyaf di cael o fewn trwy drws tro cyntaf, mwyn I ni allu dangos yn hynna a plesio nhw. Mae yna gwbl y cwmnïau naw sydd wedi bod ar bwrdd sponsor ni o blaen, a di mynd, fysen nhw'n offi trafod gyda ni am sponsors. So mae cwbl o ni angen mynd nôl at nawr, unwaith mae Covid yn mynd, ac wyt ti eisiau gwneud hyn. Ond fydd yn ddiddorol yn landscape nawr, os yw pobl gyda'r gynariad I wneud hynny, oherwydd Covid, ond falle fydd nhw'n meddwl, mae'n fwy pwysig yna erioed bod fi'n cael yng nghwmni ar rhyw fath o lefel. Yn union. Cos mae yna outcry masif gan bawb yn mynd I fod I wneud pethau. Mae pawb eisiau mynd I digwyddiadau, bydd pawb eisiau bod allan o'i tai nhw, a wneud pethau fel tick the box lists. So, I gwmnïau sy'n eisiau sponsro, fi'n credu bod e'n gyfle I rai nhw I fanteisio'r hynny yn y cyfnod yma, a falle bod nhw'n cymryd bach o risg. Ond eto, mae'n o'i risg nawr am business, risk equals reward, right? So, dim wastad, ond cyfeithio i'r amser. Ond, fi'n credu, iddyn nhw, mae'n gret, a iddyn ni fel cwmni, mae'n rhan pwysig o beth ni'n neud oherwydd yn ariannol, mae'n symud y break-even point na hefyd i ni, o ran faint ni'n gorau gwerthu. So mae'n really bwysig, ond yn y bôn, I gael ti jyst yn pitch at nhw. O ran efo Covid unwaith mae Covid yn dod I ben, be di'r plan of attack? Wel, mae'n dibynnu pryd mae Covid yn dod I ben yn y bôn. Mae yna sybrydion bod y byd yn mynd I fod yn well o fewn y hospitality sector erbyn mis Medi. Ond beth sydd ddim yn glir ar hyn o bryd yw faint o westeion fydde ti'n gallu cael mewn stafell. So fydd yna bethau chi'n gallu neud, so chi'n gallu mynd I hospitality yn y cricket ac yn y rygbi a pêl-droed ag ati. Ond dim eglurhad o 100% capacity, cos mae lot o'r cwmnïau fel ni angen 100% capacity I wneud y werth yn amser ni yn ariannol. A hefyd, pwy sy'n siarad digwyddiad ymlaen gyda fel 60% o'r stafell yn llawn, oherwydd y cwsmerid yna, so nhw'n mynd I fwynhau gymaint. So mae'n sgwrs mae'n rhaid I fi o'n gael, really,
ar pa bwynt yn ni'n mentro nôl, ond os ni'n bositif, mae gyda ni y llewod yn chwarae cyn bo hir. Ie. So fe'n rhoi digwyddiadau, reading between the lines, boys, basically. Fysa'n greu digwyddiadau yn gyfer y llewod, twa. Oedden mynd i'r Autumn Internationals yn dod nôl hefyd, twa. Mae'n ambell i berson yn y byd chwaraeon i ni'n trafod gyda'n barod ac yn gwybod bod nhw fysa nhw'n gwerthu'n ar hyn o bryd oherwydd lle maen nhw yn ei gyrfa ac ati. So mae'n cwpl o bethau yn y pipeline, ond dim i pendant oherwydd i ni dal yn aros bach, twa. Ie. Wel, Geraint a OWAIN, da ni mor ddiolchgar i chi'ch dau am roed yr amser i ni siarad efo ni. Mae wedi bod yn wych cael insight fewn i'ch hanes chi ac sut mae'r cwmni'n gweithredu a mae o'n siŵr bod o'n mynd i fod yn ddefnyddiol iawn i lot o fusnesau newydd. Felly, diolch gael am y sgwrs. Dwi'n gwerthfawrogi'r amser chi hefyd, boys. Ie, diolch i chi boys, dwi'n rili mwynhau ac edrych ymlaen i weld chi yn un o'n digwyddiadau ni. Ie, definitely. Mae'n rhoi chi lawr yn bwrdd o 10, iawn? Iawn. Ne jyst so ni gyflwyno, dwi'n meindio am fyny chdi. Na i gymryd dwrnod off. O, na, diolch o galon i chi'ch dau. Ie, felly dyna ni am benod arall o Meindia dy Fusnes. Checiwch socials ni allan at Stangau a checiwch socials 218 events. Diolch yn fawr. Ciao. Diolch, boys.